Sali ndabaramukije cyane abarundi n'abarundi kazi abantu mudukurikirana muri mu mahanga abantu mwese mukunda Sandi Umoja TV nizere ko mumeze neza aho muri hose ni Arvera kuri micro inyuma ya kamera hakaba ariyo Ngege Parfait umutumire wacu no munsi murabona twicaranye hano n'umukobwa mwiza asa neza afise agasurire keza ni nyuma y'igihe kinini tutamubona mwari musanzwe mumuzi mumona kuri rezo sosio ariko akaba yaramaze iminsi cyane ataboneka ndabanireka uyu muntu mbaze ahantu aba hama ndamusange mu rugo ndamuganirize numve uko ibintu bimeze ndakuramugije cyane turabara mu kica uracimanze kakwa kundi nyene hajya narigeze kwimanzika wahora uri umwana mwiza gusa nyene rimwe na rimwe hari igihe wahora wishurana ingoboka iyo ndagukoresheje kiganiro ingoboka ni giki ko kuno umuntu akwishura agusumura akwikura warigeze ko ubyishurana hajya byarigeze byarabaye shasi navyo nibuka urameze neza none yapu nyine ndaho namwe meze neza kubona ikintu ca mbere nakubonanye urasa neza cyane wow merci bitandukanye nuko nari maze iminsi ndakubona mu minsi heza girari impamvu hari habaye sinzi ariko urabizi ko iyo umubiri w'umuntu hindutse kora umuntu ni wenyene umubiri iyo umubiri w'umuntu hindutse aramenya ati impamvu umubiri wanje ro wahindutse biba byatewe n'iki kintu kanaka nawe naho wanka ko butubwira ndabizi urabizi ngaho sinzi ingene amaso yabibona je mbona nyene ntacahindutse nubwo yanka kubitubwira rero uyu muntu mubona twicaranye ngaha murabimuzi ni cyntiha muri Rukundo TV Burundi abamaze iminsi basora filime atarimwo jewe reka ndabifomboze impamvu bamaze iminsi bakora udahari yari yibungenze mugarfira none haje sinigenze nkina nibungenze warakinye wibungenze ariko harageze ahantu nimba wari wibungenze y'amahasa nimba hari ubushuri jewe ntumbaze aragera ahantu raremerwa ibyo gukina birankucura bivamo sha warasaze je ndatsiko nigeze mpagarika gukora ariko nk'umwobo w'urukundo urimwo n'ukuri kwa Mungu ndavyibutse yego ndimwo umwobo w'urukundo urimwo yego ubwo rero nkabafise amakuru atariyo ya twamugendeye amaze iminsi yibarutse Sandi Umoja TV turamwumvira ko turavuga tureka tugende kumuramutsa tumubaze amakuru y'iminsi uko bimeze binakunze twemereye tumwaramire tumusigarire mu kibanza ico nico cyatugenze no mubaze abarama barahejeje baracerewe mbage koramira umuntu bitwara igihe kingana gute sinzi ntavyo nzi mani urubura umugore uri umuntu w'umumama sinoshaka kubaza ikibazo nk'ico ngo ushobore kucoberwa kandi ufise n'umubebe muzi okay jewe ku abanyaramiye nyene haheze ukwezi ariko gusa hariho naborenze ukwezi bakagira mfite ngirana imisi umuntu abakeneye cyntia abantu benshi bati cyntia turamukunda twaranamukunda ariko gute ashobora kuba yarubatse ntanadutumire baze kuri mariage iwe byagenze gute okay ibiri nyuma ni vyinshi ya Ruvera ibiri nyuma ni vyinshi aje mu batatumiwe sindimwo abantu batumiwe sindimwe nubango iyo mariage ubwo buge namba ariko nari ruguru sindabizi invitation yarase gushika ngira nuboneka naje abantu batarose invitation sindimwe ariko ni wonkwe wow urakoze umwana wawe yitwa ngiki yitwa Moni Moni yeah risobanura iki kwezi kubera ko umwana wawe wamwise ukwezi okay niryo zina nyene ryangiyemwo niryo nabonye kumenga cyobera umwana wanje sirabahenda Moni oya sirabahenda inde agandi gazina ke niwe nyishu niwe nyishu umwana wawe amurasa nk'igisubizo satani cyntia reka ndakubaza akabazo kamwe abantu bakunda kuvuga ngo nta mubabaro n'umwe ubaho muri iyi si ukunda usumba kwibaruka wokwemezanya n'icyo jambo ntushingire kwa turi imbere ya kamera ushingire mu buzima busanzwe bitewe nuko wavyumvise iryo jambo wogemeza ya nyene biragoye ariko kubera ubuzi curi ko arondera nyene urapambana tu
ariko ntusubije ivyo ndakubajije bavuga ngo nta mubabaro numwe muri iyi susumba kwibaruka nivyo birababaza yego igihe wowe wari wibungenze warigeze kuba wumva wazinutswa akanyama ku buryo udashaka nuko kakumotera oya nivyigeze bimbako warahezagiwe ni Imana ni ikihe kintu wumva udashaka gufungura mu buzima bwawe nta na kimwe uno munsi hari abakobwa benshi bariko batwara amada hari n'abitegura kuyatwara muri weekend urumva hari n'abitegura kuyatwara mu ndwiza nawe urimwo birashoboka ko yego hari n'abandi bazifise ariko ugasanga birabananira gusuporta ku buryo bashobora gukurayo umwana baba bibungenze nakaye kajambo babwiraho maze kumva uburyohe bw'umwana ukumva umwana uko ameze mu bisanzwe nibihe bibahenda nibihe bahenda canke abandi ugasanga babuze nyine ko bavyifata mwivanye n'abazi bateye canke abandi bakikomplika mbega indanda yitwaye muhira bizogenda gute afite ugasanga umubiri wabo uri connected n'ubwoba ugasanga bahisemo kuzikorora ariko warinze ubikora ukayitwara mu bisanzwe nyine umva oyivyara umwana araryoshe cane yarvera ubu nk'uwo mu gutwara mwo kwiru yo sha atanyise no mwica nibaza hari n'abandi bashobora kwifuza gukura inda zabo bitewe n'iki akaraba ndagoye nk'urugero par exemple wewe urabona yuko wari kurakina usanga ukundwa n'abantu benshi cyane cyane imisore abasore barakunda abakobwa bari hit baba bari ibi vyamamare urumva ugaje usanga karaba kavuga ati sha je nkazovyara nta muhungu n'umaze usubira kumvugisha ntaki none baba batizeye abazi bateye baba bakeneye abandi bagabo baba bashaka iki hari igihe umuntu ashobora kugutera inda muganga batari capable kugutwara none ubona atari capable kugutwara nawe cumi mu mwanya bigiye vyose akubwira ukavyanga none cyntia hano hanze ntubizi yuko hari abakobwa ushaka kugendana n'umuhungu urabizi no mu bahungu babagenzi uhora uvyumva umuhungu akakubwira ati je nakakweri turagendana mugabo nukuri nuwonyica ngo ndamushire mu nzu ntavyo nuko ariko baragendana uwo muntu wumva ateye inda uwo muntu wumva bizoca bigenda gute ni cyakintu nyene kiza akamwihakana mu bisanzwe sinovuga ngo n'ubwenge buke bw'abahungu sinovuga ngo sinzi icyo bari gusa sinzi baba batashize ubwenge ku gihe kuko nimba ubona umukobwa muragendana ariko umaze kumutera inda cyangwa ukamumva mu kibazo cyo cyose ukaba wimvira ko mwihakana wayi wamurondeye sivyo basi curindira wowe ujya mukobwa umutima wawe nyine uzonezerererwa ukavuga ati uwo mukobwa ndi capable mu kibazo cyose azogira je namva cavuye kuri jewe nzoba sure yo kucikorera sivyo rese novuga nyene nabononye barabononye bisanzwe waje urasa neza urameze neza maze iminsi mbona abakenyi benshi muri Rukundo TV baruguruye amacano yabo bariko bashira kwa amafilme narabonye nani Samuela nawe afise filme yiwe agomba gusohora narabonye Sami afise filme yiwe yaramaze gusohoka we yaranayigurishije nabandi nakize urabizi nawe afise channel yiwe nawe woba ufise umugambi wo kuzokuguruza ibintu byo gatangura gukora ku ruhande rwawe atari byo muri Rukundo TV Samuela icambere Samuela ndibaza ko bariko akora vyiwe ntabwo ari muri contre ako James Samuela yaravuye muri Rukundo TV eko yaravuyemo aya makuru mashasha ayo ndagiye kuyakorera ko nuvuga ngo ntagikina muri Rukundo TV yo bari yo mpamvu mwamwishe muri filme umwobo w'urukundo ibyo ushobora kubimenya Ruvera barashobora kuvyoberwa gute kandi urimwe mu bariko barakina babakina ntibamwishe sivyo ahubwo se neyo nuko yari ipanze yategerezwa gufa gusa nuko yaciye afa nyene bice bitorana nuko avuye muri Rukundo TV ego urumva rero we ashobora kuba yagize channel yo yivanye n'ukuntu nta contrat afise ako James contrat nta burenganzira afise bwo kuguruza channel yanje Sami nafise contrat ashobora kuba yaragirana ibiganiro na boss mugihe ariko nawe birashoboka ko kano kanyishobora kugirana ibiganiro na boss nawe cyntia ukamera nka Bafani Lavine kugura nka kwiye kwa 3 fois ukavuga ati nanje kanugura ibintu by'abandi nivyaba ngombwa nzobikora ariko ubu nyene ibintu ni buke n'uyuhe mukinyi ukunda w'umukobwa muri buno Burundi ukurikirana cyane unezererwe mubona ari karakina apare yuko nawe uri umukinyi Nervela
Okay. Kandi batatu baririmba gospel mu Burundi ukunda gukurikirana cyane. Abaririmbyi batatu baririmba gospel. Bari hiti canke nyene abaririmbyi navuze umuririmbyi nta hiti nashize ku muntu aririmba yagiye muri studio akaririmba gasohora indirimbo zigasohora. Wambere. Ukunda gukurikirana unabakunda mbese. Wambere ni Stone. Wa kabiri ni Arvela. Wa gatatu Stone avuze n'umugabo wiwe. Wa gatatu Abara kunyita. Okay, ndashobora kuba ngo ndamwe babiri gusa. Na wa gatatu nawe ndi muri wa gatatu fisi. Uramombeje buriya ntaco uranyiciye ikibazo canje. Turi kumwe na mama Muni rero umuramubona ngaha yaraye amaze imisi yarinjiye mu mugwi w'abamama. Nawe akaba ari umumama nk'abandi umukobwa ashobora kuba ashaka impanuro arashobora kumwegera akambwira ati rero shaho nimba byarashitse urumva nyene nawe ucubyumva nyene ukwiye kubigenza urumva. Nitegura ko umunsi umwe ndashaka kubuzoba saba mukama ikiganiro tukaganira n'abadame bo muri Rukundo TV ndafise agasije nshaka ko tuzoganira ko nizere ko mutazonyankira. Shasi nibaza ko twoshobora kwankira. Uramaze kumenyera urugo? Yego. Ni bihe bibazo umaze guhura navyo kuva utangwe kubaka? Wahuye navyo kavuga ati sha hano harageze ndavuga ati mbasha nsubire muhira kwa mama cyangwa nkomeze kubaka. Oya reka. Nabibaza umva nakibazo nakimwe. Shasi novuga ngo narahuye n'ikibazo cyo ntera kwicuza nsubire muhira kwa mama canke kikanera kwiyumvira byinshi nkebura. Oya avura jendo batse neza mu bisanzwe. Cyntia urugo ruraryoshe cyane. Haryoshe mwiki mu rugo? Haryoshe yubana neza n'umugabo mugahuza muri vyose ataguturubika nyene tuzumva. Ya reka ndagusabe rero dusozera ikiganiro cacu ugira akajambo umbwirira abantu bariko baradukurikirana kuri Cyntiha TV nka mama Muni umumama w'umwana umwe. Okay, icambere mama Muni arakunda abakunzi ba Cyntiha TV. Nuko nayivuze byo nyene murumvisa ko abivuze didinganya nkamenga nta niyazi. Ati ndakunda abakunzi ba Cyntiha TV, okay. Hama ndamukunda nuko namutse. Ndamuzi Arvela. Nawenzi okay hama mudufashe kugira subscribe kuri Cyntiha na share hamwe na commentaire. Ya ivyo mwakunze nivyo mwabonye bitagenze neza. Ya mukurikirana Rukundo TV kandi. Ndagushimiye ku mwanya wawe. Nawe Arvela. Ndabashimiye rero namwe abantu mwese mwafashe akanya mwakurikirana kino kiganiro cacu. Imana ibahezagire. Twari kumwe na Cyntia ndabizi ko bamwe mwarimu mukumbuye kubona aganira mana araseka neza arasa neza nk'umugore Imana yahezagiye none ndabesha nukuri Imana yaraguheza. Amen. Hama rero mukomeze gushishikara gukurikira umwobo w'urukundo season 2 yarasohotse mugende muyirabe kuri Rukundo TV Burundi nkuko namara babwiye ni team iri kirabikora neza muri iyi minsi vraiment niyo team ya mbere muri kino gihugu cy'u Burundi. Ivyo ndabishingira ntahe ijana kwijana uwumpinza yandike muri commentaire turabe. Turabakunda cyane rero Imana ibaho umugisha mugiraho muba mubahwe amagara meza mu ngo zanyu no mu miryango yanyu. Ciao ciao.